Cwpan coffa William Rhyferch sydd yn y fantol wrth i'r meirch yn yr adran yma, yr adran ec, fynd ochr yn ochr a'i gilydd ac yn gobeithio derbyn y wobr gynta. Ie, dyma ni, mae yna ddoi ddosbarth, ddoi enillydd i ddewis o, ac i atgofio y march gorau ifanc i teulu'r Joneses y Fronath o Fronath Moriarty, ac dosbarth nesaf wedi cael ei ennill gyda'r marchyn, a hynny oedd tir llawn Rolls Royce. Ond wrth gwrs ni fel arfer yn ni'n gweld ddoi boni bach arall na oedd yn ail yn y dosbarthu ni just wedi trafod fyna. Mae hawl gyda nhw ddod i gystadlu achos wrth gwrs falle bydd y beirniad yn well ddoi o un dosbarth nag yr enillydd o'r ddoi dosbarth. Dyna beth oedd Llompen. Ond nes ti yn arferchog. O, ti deall beth fi'n gweud? Odw, yn berffaith. Wrth gwrs mae Brian Foster o Sir Fynwy, y beirniad wedi gweld rhain yn barod mewn dosbarthiadau blaenorol. Felly mae argraff dda iawn gydag o'r meirch me, ond mae'n gyfle eto iddo fe gael cipolwg nawr. A llai ohonyn nhw wrth gwrs ochr yn ochr ei gilydd pan ti'n dod i'r Pencampwriaethau yma. Tîm newydd Hurricane, ail yn yr merchyn. Ond eto mae rhai bobl yn gweud, Heledd, mae bob ddosbarth yn dosbarth ar wahân. Se'r ffefryn ddim yn gallu mynd am drot, wel, ti wedi colli'r Pencampwriaeth. Mae rhaid edrych ar bob dosbarth ar wahân i wedi gwir. A llechen lan i bob dosbarth. Fronath Moriarty i teulu'r Joneses, Brydfa Fronarth. A mae yna gryfder yn perthyn i'r adran ec. Ti'n gweld? Oes, cobyn bach yw e fod, cobyn bach yw e. A ni'n gweld digon o'r patrwnat i'r llawn Rolls Royce. I Dawn Groom. Mae'r handler oedd gyda fe nôl, Heledd. Do, gath e spel fach. A wy'n mynd i weid e. Gath e spel fach, yn broblem bach ar belt i drwser e. Goffodd Jack Bowerman sefyll mewn i fynd am lap tra bod y trwser yn cael ei sorto mas. Na ni, ond mae wedi sorto. Gobeithio bod popeth yn sawn, yn iawn am y Pencampwriaeth hyn. Mae'n disgwyl fel ni. Tir llawn Rolls Royce, ceffil melyn. Fronath Moriarty. Yr march gorau ifanc. Ac eto, fel o ti'n gweud, Heledd, ti'n gwybod, mae'r tro cyntaf mae Brian wedi gweld y ddoi farch yn erbyn ei gilydd. Ie, felly maen nhw wedi gweld nhw ar wahân, maen nhw mewn sefyllfa hollol wahanol, felly ti'n gallu gweld nhw mewn golau wahanol siwr o fod pan ti'n gweld nhw ochr yn ochr ar creadur arall. Ie, ond dyle beirniad i fod yn bleser, achos wyt ti wedi dangos, ti wedi dewis bob un i fod yn enillydd, so ti'n gwybod, rhywbeth bleser dyle hwn fod, beth yw'r well. Beth sy'n well da fi mas o popeth wi wedi tynnu yn gyntaf fel meirch. Ti'n gwybod beth fi'n mynd i ofyn? O, reit, mae'r het i ffwrdd. Pwy ti'n credu? Mae hwn yn anodd. A wi ddim yn siŵr a dwi'n credu. Fronath Moriarty, yr gorau o'r ceffylau ifanc, Glebdale Deja Vu, ceffyl bach, a ceffyl weddol pwt o dde. O ni a eithaf yr un patrwn. Rolls Royce, falle tyn bach fe o seis. Ti wedi bod yn iawn, bob tro, mor belled. Ti wedi cael ein iawn to? 3 tro. O, wir ti. Wi yn wastad amser gyda ti, ynddo fi. Na fe. Wi'n high-five o Rob. Cer a dyn mas o'r cylch, sy'n eisiau fe ma. Llwn ni'n neud o fan hyn, Heledd. Ie, wir. Fronath Moriarty yw e i teulu y Joneses, Brydfa Fronarth. Bobl sy'n digon cyfarwydd a ennill Pencampwriaethau yn y cylch hyn, wrth gwrs. Mae tad ar ynni fel hyn, Robin wedi bod yn bencampwr yr adran C. Ac wrth gwrs, dim anghofio'r menwod caseg y ddam, yr march gorau yw Menau Cadence. Mae goten fendigedig.
Pencampwriaeth Meirch. And in reserve is the winner of the Senior Stallion class. And that's number 785, Dawn Booms, Tim Llawn, Rolls, Royce. Felly, drwch gymweliaeth i Stallion Meirch, gorau yn yr Ecranec, Ronald Moriarty. Wel, mae'r dorf ar dan a hefyd Fronath Moriarty. Llongyfeched mowr iawn i deulu'r Jones y perchnogion. Dyma chi farch ore yr Adran Ec yma yn 2024. Ac fel y gwelwch chi, rwan yn y cylch, mae un Merlod arall yn mynd i fod yn ymuno â nhw